whaonga pe tali tonuina le moli mau a leo leo o le liita ai lua ia misa Yeremia e pe on sauno te mai tai lo ia mapusua tania toiloa o le au te lenga le na o tulinga toiloa ma misa Yeremia i fesili ile umane ai lava o le moli mau Yeremia o ia tau le Faamasinoga o ia sa whainga ruenga i le po le solua se fulu o apelila ai manawa i le tai au o le solua sultasi apelila lu o lua tasi ai na tele i lomas whalawlawe na tupu ai le poeo o ane i le tai au mama nawa alu le fale le whainga ruenga i le solua lua whato atu e lua ne whainga ruenga i le solua tolu na whato aia i loa ai le mali otu au maltino le ta ina i aurua i whalawi loa lona pi itanga wala lata ya Samuelu mafepulea i le mo lia i leo mta upu o iluma nei o le Faamasinoga fa aitu malo. O Samuelu lona nephew ai o fepulea ai o lona tausonga o latou umai a inga mai mala e sa longa sa le longa. Ma ia tau o ia sa whainga renga vainga va ia tau vale afi ai le lua o tasi iwa na vane ai ia le au nanga lautele le General Police ai lua o tasi na ave ai ia i le CID faleata. Na whaasee e ngā lue mai savai, mai e tau sa whaamawai mai le ofisa o leo, ai malangatu i Amerika Samoa le masino se te malua o lua. Ano nofo ai tutuila malona ainga sa whainga runga le pamkesi, sa so ta ia tufpule ai, e fia tala noa ma whaapea ai lava o na la tala noa. Mai e tau le Faamasinoga, na whai atufpule ai mana o e ioe i le Faamasinoga, i le meo tala noa tua i Samuelu. Mai e ilo ai, o mea whafaule mta upulea, mai e tau i afpule ai, wa uma ona avela na tusi i leo le mta upulea mai e tau sa latou feilo i fo i mafpulea ai i le faletali malo roi au sange ma ese i loa latou tala sa fai ai naru lo fpulea i falta ele vala au sange i lona ainga e vanesa latou me tau sami alu loa ia vili mai le ofisa o leo e tau mai iai o mea fau lea e fai. Pei ta ina whaalia nei lumo le Faamasinoga whaatala noa ngai lunga o text e le aini tala e whaamani ai upo Yeremia. Pei ta isa whaawau lava le whaamtalanga whaatautoa Yeremia ma ia fola o lo tuu lava luna lima i lungo le tuspa ia e tautalai ma ia to e tau i le lo ia Samuelu sa whainga ruenga le po o le aso lua se fulo a pelila na tele i loa se whaalawelawe na tupu ma ia tau tū lava o tele i iai le taimi na tupu e le whaalawelawe. E o lava i leo na ngā lulu e le mta upulea na tele i loa foi vanga na ai le ingoa tasi na ia tawane. Ma ta watu iai le lo ia Samuelu Miss Catherine e le ai mani whaamaumaunga o avane leo e i loa ai aso na e ngalue ai le ai foi ma se notebook e loa ai. Ma ia tali, o mena o notebook na as whaamanatu ai le avane le Faamasinoga. Toi whaamanatu iai e Miss Catherine le tāu o notebooks e le puipuinga o le leo ai o taimi whaapene i o imta upu le Faamasinoga. Ma ia tau, a whai lein whaamaumaunga no winga na te lei loa, ma whaasalawe ia nei loa le fionga le Faamasino tala sa ato sa anga. O lo manino lava le fasilia le loia, o le asolua se furu na e whainga ruenga ai ma na valtaia o le asolua sultasi o apelila, whapewhia ona e leilon mali o tu au, ma whaamanatu atu iai el tamaitai Faamasino, wa uma ona e tau tō le tusipa ia. Ma toi tu atu iai e Miss Catherine le fasili, ai tu maulawala Natali e na te leilo se mea e masalo o le asolua lua na tupu ai. Ma tau atu iai le loia Samuelu e le tau lia lau tali, awa tangata umalawa sa whainga ruenga ma whaamtalanga leo uma wa uma atu o le po le asolua sifulu. Ma tu atu iai le loia Samuelu, o le mafua anga o lo pepelo, o lo e tau mwhai e ufi le alua to Samuelu i ate o e mal telefoni, i le aso nasa so o ai, o lo iloa fo ile nao Samuelu, e te ilo le leia, e ai aisa mai nupia Samuelu, o fai mai fo e te le iloa, po o feno fo e Samuelu, leisi fo i au pepelo, ma e fai mai e te le iloa pe insinia Samuelu, ma e te le iloa fo i pe sa whaonga e Samuelu fuala au whaasaina, ma ia ave tala i leo. Ma ia tau, e na te le iloa lava, e iei se afianga o Samuelu, i le lavea o tu au, whaato ai ai loa ina uavane ilunga le video o Samuelu. Na ia te ena fo i whaali atu e Samuelu ni ata o le lavea o tu au ia te ia, ma e le avatua fo e Samuelu se telefoni ia ia. Ma te ena se la whelo inga ma Samuelu ma ia tau iai, o le taavale a limoni, le ata o le taavale saili telefoni. Na tu atu iai el tamaita ilo ia, o le mta upo Samuelu ma sivai. E uo le leilko msina o leo ma le ala. Mai sa whaatonu oe e tape ese le tala Samuelu ea afiai le ala. Ai tali misa Yeremia e le sa ona tua inga ma toi tuli tau atu le loia.
Na eva ai ile ava noa te toi whainga ruenga ile ofisa o leo. O le whetauile na o lau whamatalanga ia Samuelu mafupule ai. Peita ai nā tili malo si ele fina ua toi Yeremia. Sa toi talo sanga e whainga ruenga pei lava o na masani ai. O le mta upule na fsilingi ai le mōli mau o le komisina o leo. Ile toi whainga ruenga o se leo na whaamau ana soli tula fono. Ai sa tali ai au pa au. Vanga nā leo sa tuli. Malinga ruenga ele toi talia. Peita ai o le tala Yeremia na whai ai toi whainga ruenga i leo no winga e sa o la vaia. Mai sa ia talo sanga ua toi whainga ruenga i nei. Se i whaamamalo na ingoa. Ma toi whaamanantua tu ia lo ia Samuelu. Ile tala whenga ile nā tūlanga. Awa sa whaamao ni au mōli anga e lima le whaatinonga o ngā ruenga whaaleo. Ma ia tali, o mea nā whaalalo toi whale, ai le whaalau te leina. E te mana tua le lisi o mōli anga whaamao ni au pe a whaali atu. Ma ia tali e sao. Ai le mawhai o na whaalau i tele. O na o mea nā e confidential pe whaalilo. O nā mōlianga e pe o na ta ua lo ia Samuelu e au fiai, ma le lei lo whaila. Na tali Yeremia e sao, te sirilo ia o lo whaatamala, na afuai o na tupu le melea. Ai le whaalaua i te leina o le tali na Yeremia, ma tu watu ia le lo ia. O le matua winga ese au se leo o ia i whaamaumaunga o le whaatamala le whaatinonga o na tute. Ai o se tangata o ia i se whaamtalanga mana o mia e leo le taiminei. Matalo sanga e mana o e sau e whainga ruenga e whaamamalo na ingoa. Male whaamoemoe, whaili whaamtalanga whaasanga ia pule ai. Male a mana ia i loa umataleanga. O le mea le nā, o lo o mana o mia e leo mai a te oe. Pei on tu watu ia e Miss Catherine, na tamaita i loia. Pei ta ina te ina Yeremia nā tala le loia. Na toe tuli loa lava LKC Richard Marchand o tula i mo Samuelu, masivai, le moli maua leo. Le li ita ai lua o misa Yeremia i le whaiane. Sa whainga ruenga i le pōle sorua se fulu, e na te lei loa le maliu o tu au. Pe ta ina mai ta wina le sui o le whaamtalanga Yeremia i le taimi lea. Ina ua ia i oe i le loia, a whaina i loa e isi leo na iai. Ai o ia, ele i ai le ofisa. Pe ta ina te ena Yeremia le ruanto Samuelu le asa na so ai. Eva ai ia i le ofisa ma whaali atu iai yata o ilungola na telefoni. Ma muliane ona ava e sea le telefoni mai a Samuelu. Sa e pepe leo lau whaamtalanga i a Samuelu mafpulea i ato e mawailau ngā ruenga le ai, o le tali nafpulea ai. Ma ta o tu fo e le loia i ato e whapulea e maasani o na malanga i tutuila, mai sa alu atu e whaamautu ma ta au pata wawano whai ngā ruenga, ai sa tau su e sa ngā ruenga, wala ta ina umalo pemita i Amerika Samoa, na sa e tala noa i a roi a wā, sa fia maua sa wawano whai ngā ruenga, o nā tala uma, ale loia, sa te te e ia Yeremia. Ma to e tulilo atu ale loia Samuelu, e le ai ma se tau mawhai atu a whapulea Yesu i sautala, paulan whaamtalanga na te tali tonuina Samuelu, ma avato i loa ele le stala, le kopi o fetusia inga Yeremia ma whapulea i ilungo le messenger, e le ai ma se vaenga o mana o ai whapulea i, e sui se whaamtalanga Yeremia e pei ona ia moli mau. Ma ele ai fo se whaamao ningola na tala na vili mai i leo, o tala whawhau uma, e pei ona ta watu ia ele loia. Na toi whaamanatu atu ia ele loia ia Yeremia. Le whesasi ia i ona whaamtalanga i taimi maso. Ma ia lau le pepelo Yeremia, ua toi mawaila na ngā ruenga i le ofisa o leo i Samoa, ua le toi tele se taimi o lona pēmita i tutuila. Ma tūla i loa le loia a le tūtite. Le fionga mapusua tani ato i loa, ma toi tuli loa lava Yeremia i lona silo fio o Samuelu, ai na te leilo pe whaonga e Samuelu fuala au whaasaina, ma na te leilo fo i le mea e nofuai, na te leilo fo i pe ini sinia, ma o lava i Natalia tu Yeremia i a mapusua, e fōlinga mana olta maita i loia o te alue ule limo o Samuelu i le mea e alu iai. Ma ta uatu iai le loia, a e tau tala i upu e te tauna e malama. Sa moli mau mano mai si umu, a o lato na nofo ma Samuelu e masani o na watu leo, a wai eiso o tango Samuelu fuala au whaasaina, a whaia i loa leo Samuelu e tango i drugs, e te tau foi o na e loa. Peita ina tali lava Yeremia, ele tali awa ele iwa ai. Matu watu iai e mapusua, wa e sawe taul Faamasinoga e tali tonu ia te oe, sa e iai le ofisa, e te le iai, fina wane Yeremia ele iai. Matu watu loa ele fionga mapusua ile Faamasinoga e le tatau o na whaonga le moli mau a Yeremia pe tali tonuina, ele Faamasinoga.